Maitei, mba'éichapa che irũnguéra? Pehecha piko che akãngao guasu aju ko árape. Avei, música purory porãme ñañepyrũta ñane rembiapo ko árapegua. Ko árape jahecháta mbojojaha irundyha ñe'ẽ apo rehegua, cuarta regla de la formación de palabras. Aipota pejesareko ha pehendu porã mba'épa he'i ñandéve. Néi, tenonderãite he'i péicha, Guaraníme ñe'ẽpehẽtai ojoaju ñe'ẽrapo rehe ha oiko chuguikuéra peteĩ ñe'ẽnte. Techapyrã. Oporomosẽvami, ko'ápe hína sẽ ha'e ñe'ẽrapo ha umi ñe'ẽpehẽtai ojoaju hese, oja hese. Jasapukái va'ekue. Sapukái ha'e ko'ápe ñane ñe'ẽrapo. Rokarusékuri. Ko'ápe karu ha'e ñe'ẽrapo ha oja hese umi ñe'ẽpehẽtaikuéra. Avei he'i ñandéve umi ñe'ẽriregua ipehẽteĩva ojoaju ñe'ẽrapo rehe ha jahecháta péicha. Tapére. Ko'ápe re ha'e ñe'ẽriregua ipehẽteĩva, upévare ojoaju ñe'ẽrapo rehe. Ógagui, gui ha'e ñe'ẽriregua ipehẽteĩva. Paraguaygua, ko'ápe gua ha'e ñe'ẽriregua ipehẽteĩva, upévare ojoaju ñe'ẽrapo rehe. Péicha avei he'i ñandéve umi ñe'ẽriregua ipehẽ hetáva ndojoajúi ñe'ẽrapo rehe. Agueru peẽme techapyrã. Paraguay gotyo. Ko'ápe gotyo ha'e ñe'ẽriregua ipehẽ hetáva, upévare ndojoajúi ñe'ẽrapo rehe. Óga rupi. Rupi ha'e ñe'ẽriregua ipehẽ hetáva. Tape rehe. Rehe ha'e ñe'ẽriregua ipehẽ hetáva, upévare ndojoajúi ñe'ẽrapo rehe. Péicha, ko árape jahecha mbojojaha irundyha. Avei, agueru peẽme peteĩ tekombo'e, un consejo, ha ha'ese peẽme, aníke peheja avave ombotyaise pene rembiapo, aníke peheja avavete ombyaise pendehegui pe tembiapo peẽ pejapóva. Péicha avei, amog̃uahẽse peẽme che añuã, che pojopy ha che aguyje. Jajoecha peve. Che ajerokýta.